Hnub no kuv tuaj noj peb ees na. Coob coob lawm, coob coob. Yog tias leej twg nyob ces tuaj nrog kuv noj na, kuv ib leeg noj xwb na. Tais peb ees yog tais no na. Yog tias leej twg nyob ces tuaj nrog kuv noj, qab tshaj plaws. Kuv ib txiv tub, kuv ib txiv tub tom no na. Tsis muaj los. Qab qab, peb noj ua ke na. Hnub no ces kuv coj kuv tus hlub thiab kuv tus me ntxhais peb tuaj noj peb ees thiab noj qe os thiab noj tas na. Nws puas haus? Qab tiag tiag li os, muaj nyuv thiab muaj peb ees thiab muaj ntxim qaib tib si os. Qab tshaj plaws li na. Kom nrov nrov mas. Nrog peb noj ua ke na. No na yom, yog qe os na. Suav tais tas toj tsis tau los na yom. Nyob no kuv thiaj thaij peb sawv daws mas. Kuv li thaij kuv mas. Kuv cov xab tiv os. Cov xab tiv puas los kuv cov nqaij na. Ces tsis txawj los ne. Twg nyob ze ces tuaj peb noj ua ke na, twg nyob ze tuaj peb noj ua ke os. Ces no nws nyob rau tab thiab na. Sim no ces wb tais tas toj los na. Qab tshaj plaws li os, ntev ntev mas noj ib zaug xwb na. Peb twb muaj ib xyoo no mas noj ib zaug xwb os. Kom lawv tas toj ces cas lawv tas. Tej hnub coob thiab no yom. Qab tiag tiag li os, tab sis kim kawg qwj mas ntev ntev mas koj ib tug xwb. Tau toj tau tau qaib na, cov tsis paub xyov cas No yog qhaib luj thiab qe os. Yog peb noj ke na. Qab tiag tiag li os. Ntev ntev mas kuj noj ib tsob xwb na yom, kim kim tshaj plaws li thiab. Muaj mus cov ko tau qab yom. Ntsis, peb kom lawv xob tuav ntsis. Kom tuav, xob tuav. Lawv tais noj mas qab tiag tiag, qab ntsim qab ntsim li os. Qab qaub qab qaub yom. Qab qab. Ntsib li no xwb, muab rau li. Qab li cas, qab li tas npab. Noj tag nrho li na. Muaj ib tug tuaj ces na, pab li tas na. Li no xwb sib ntsib lwm zaus na, yog muaj noj muaj haus li cas mam li thaij peb saib na. Nyob ze tuaj koom thiab na. No xwb os, ces peb sib ntsib li no xwb na, wb yuav mus tsev lawm.